qu'une femme demoiselle est une étrange affaire, et que mon mariage est une leçon bien parlante. À tous les paysans qui veulent s'élever au-dessus de leurs conditions et s'allier, comme j'ai fait, à la maison d'un gentilhomme. Je m'appelle Georges Nandin. Je suis ce qu'on appelle un paysan enrichi. J'ai accepté, et je crois que ça a été la plus grande erreur de ma vie, une jeune fille en mariage, Angélique de Sautainville. Une fille jolie, pleine de charme. Ses parents étaient bien contents de me trouver, leur château tombé en ruine, leurs bêtes étaient affamées. J'ai bien vu qu'elles n'étaient pas emballées par ce mariage. Et on attend d'une femme un devoir d'obéissance. La nuit de noces, une catastrophe. Je crois qu'une génisse qu'on aurait menée à l'abattoir aurait été plus contente. Aujourd'hui, j'ai envie de lui passer le visage à la moissonneuse. Je suis cocu. Je le sais. Il y a ce jeune noblio là qui vient de Paris, qui s'est acheté une résidence secondaire. Clitandre, il s'appelle Clitandre. Quel nom ridicule. Qui lui tourne après, qui fait des madrigales, des chansons. Je suis persuadé qu'il se passe quelque chose entre eux et que je suis couru. Et vous pouvez compter sur moi pour les surprendre et réclamer justice. Enfin, c'est du théâtre.